Benvenuti alla Casa Dessì a Villacidro, sede della Fondazione Dessì. Allora, il sindaco mi ha posto prima una questione, dice ma sardo, italiano è su propriu, nel senso che io partendo dalla copertina del libro posso fare, cioè mi riservo la parte in basso della traduzione in italiano e quindi... Però se posso dire due parole mi sembra con, con la licenza di, di Giovanni che oggi è qui e farà anche gli onori di casa per quanto riguarda la presentazione, poi gli deleghiamo noi come fondazione il ruolo di conduttore della serata. Devo dire beni benius, ben'agataus, io li E ite si potzu nai, seus meda prexaus de ca seis totus innoi, su sardu cosa mia est unu pagheddu ammesturau, poita deu seu unu pagheddu maurreddu, unu pagheddu campidanesu e pighedda cumenti cumenti benit. Custu merì fueddaus de custu libru, su sardu standard, organizau de su Comitau Scientificu de su Sardu de su Sardu Standard e publicau non s'imprenta est de un'atra de un'atra azienda ma s'editori est Maria Marongiu Alfa Editrice chi est propriu innoi chi dda arringratziu po essi benia a a s'agatai. Fueddant de custu libru, de custa initziativa Stevini Cherchi e Giovanni Spanu, Giovanni non tenit abisongiu de presentatzioni poita ddu connosceis totus, cun e una cosa chi mi parit importanti, su libru est unu libru abbastanza complicau, no est unu libru facili, poi nd'ant a chistionai issus e s'ant a spiegai totus cosas, podeus essi de acordiu o no essi de acordiu, però nc'est su spatziu finas po fai s'ocasioni po fai domandas e po arrexonai de custas cosas chi s'interessant de acanta meda. Est unu libru chi est, dd'ollu ligi poita est importanti, a su mancus po mei, poita tres de custas personas chi funt innoi scritas is nominis funt personas chi deu apu traballau meda in is annus passaus in s'atra in s'atra mia esperienza professionali. Est unu libru chi est chi 'olit arregordai Eduardo Blasco Ferrer, Oreste Pili, Paolo Pillonca e Oliviero Nioi. Cun is primus tres apu propriu traballau de annus, cun Oliviero Nioi mi seu spassiau e dd'apu agiudau, issu fiat dotore a Nurri e dd'apu agiudau a fai su libru chi poi at publicau Paolo Pillonca sui toponimi de su de sa bidda de sa bidda cosa sua. Deu si ringratziu ancora, lassu a a Giuanni microfunu, totu su chi depit fai e spassiaisì totus impari. Mi ndi seu scaresciu una cosa, nc'est su saludu de su sindigu. Depu fai deu is danzas e andamus conduci le danze e conduciamo le danze. Benvenius a totus, si, benvenius a totus. E immoi fadeus chistionai su sindigu, sa sindigu, già che issa 'olit a dda tzerriai cun su fueddu a su masculinu, sindigu e no sindiga, Marta Cabriolu, sa sindigu de Biddacidru. Benvenius a totus, deu provu a chistionai in sardu, cumenti at nau Paulu, su sardu miu puru est unu pagheddu ammesturau, ma no cun atru atras logus, cun s'italianu, perciò Giovanni, chi calincuna cosa no dd'antzetu, mancai mi dda curregis tui, andat beni? Si sente? No, non si intendet. Sa, sa, pronto? Sa, sa. Si sente? No. Si? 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 Si, si, si sente. Vado? Deu seu meda praxada chi oi seus innoi po chistionai de sa lingua sarda, limba sarda, lingua sarda cumenti 'oleus nai. Apu assistiu meda bortas a discorsus chi riguardant apuntu sa su sardu campidanesu, su sardu logudoresu, insoma custas chistionis chi tendint a isolai sa lingua nostra in territorius, territorius in Làcanas. Làcanas specificas. In realtà sa Sardegna seus totus nosu, dognunu iat a bolli chistionai sceti in su modu chi issu at connotu, no iat a bolli chistionai in d'u' atru modu chi no dd'apartenit e perciò is problemas funt nascius propriu po circai de armonizai Custa duas versionis de sa lingua sarda, poita sempri de lingua sarda si tratat, no de dialetu. Giovanni? E deu seu mega de acordiu de su traballu chi ant fatu issus, ringratziu a Stevini Cherchi chi est innoi, ringratziu is professoris chi funt chi at nominau Paulu, ecellenzas chi ant contribuiu a a realizai cust'òpera chi bieus e de chistionaus oi, poita est importanti arrannesci tra de nosu ad agatai u compromissu, u compromissu, po podi fai in modu de mantenni sa fueddada nosta, ma tenni regulas de scri sa lingua nostra in maniera, in modu, manera de ddas armonizai sa lingua campidanesa e sa lingua logudoresa, u traballu de annus e no bollu scì cumenti eis fatu poita est una cosa veramenti dificili a ponni de acordiu non tanti duas linguas ma a ponni de acordiu totu sa genti, sa genti chi iat a bolli dognunu cumenti apu nau prima a podi chistionai sa lingua e a dda scriri cumenti dda connoscit. Seu meda curiosa de intendi, insoma, is chistionis chi riguardant sa lingua nosta. Ddu sciu prus o mancu chistionai, ma seu apena apena imparendi a ddu scriri e duncas seu praxada de ascurtai custu merì cumenti si iat a depi scriri sa lingua nostra, sa lingua sarda campidanesa. Gratzias a totus. Gratzias sa sindigu. E ca fiat emotzionada, poita ca dda depeis intendi candu chistionat su sardu, candu est arrennegada, ellu, nci dda frimas aici. Oi ca fiat emotzionada. Insaras ti torru gratzias un'atera 'orta po essi innoi e 'ollu arremonai subitu, poita ca non mi ndi 'ollu scaresci, dd'at giai fatu su presidenti de sa Fundatzioni Dessì, is professoris, is amigus chi ant traballau meda po custa po custa faina e che chi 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 si ndi funt andaus. Oreste Pili, primu intre totus, Eduardo Blasco Ferrer, s'amigu Oliviero, nc'est innoi sa mulleri e dd'arregodaus diaderus cun cun su coru abertu e Paolo Pillonca chi s'at agiudau meda issu puru in custu traballu. Cuatru personas chi no nci funt prus e mancai s'ant a donai una manixedda de agiudu de pitzus, poita ca ndi teneus bisongiu. 'Ollu presentai Stefani Cherchi, est unu maistu, unu dotori de su coru, eus a nai cardiologo in italianu, dotori de su coru, imprestau a sa lingua sarda, e imoi non si cumprendit prus ita chi fait de prus, chi fait prus su studiosu de sa lingua sarda o su cardiologu. E issu at fatu unu master cun Eduardo Blasco Ferrer in s'universidadi, at insegnau puru in s'universidadi, didattica, didattica del sardo fiat. No, linguistica e traduzione di testi in sardo. Linguistica e traduzione di testi in sardo. E giai de sempri est su coordinadori de su bòdiu scientificu de s'Academia de su Sardu Onlus. Academia de su Sardu chi at traballau meda po po fai custu libru, poi nd'eus a chistionai mellus. E 'ollu nai dus fueddus prima de donai su su microfonu a Stefini po fai una pintura de custu de custu de custu traballu. Parit stranu, mi seu scritu calincuna cosa po non mi ndi scaresci nudda, parit stranu de arrennesci a aciapai una sintesi aintru de is duas macro-bariedadis de sa lingua sarda. Macro-bariedadi ite? Sa lingua sarda, po nosu de s'Academia, est una, però tenit duas cambas, duas macro-bariedadis. Bariedadis 'olit nai chi tenint aintru de cussas atras suta-bariedadis. Custa, cun custu libru. Est seguramenti de seguru sa prima 'orta aundi duas macrovariedadis de su sardu, su campidanesu e su logudoresu a s'atra parti, funt postas acant'e paris, una a costau de s'atra, in d'una grammatica, ponendiddas in relatzioni s'una cun s'atera e ammostendi de manera crara e ladina chi custas duas macrovariedadis tenint sa matessi arrexini, ma funt duas nais de sa matessi mata. Su campidanesu e su logudoresu funt duas facis de su matessi soddu. Immoi chi apu biu a Franciscu Casti, 'ollu arremonai issu puru poita ca issu puru at traballau po fai custu libru, issu fait parti issu puru de sa de s'Academia de su Sardu de diora e issu puru at traballau po fai custu libru. Me is librerias est prenu de grammaticas sardas de dogna calidadi. Dognuna narat de sei chi est sa mellus e est fatzili meda ca mancai siat beru puru, però chi ddas lassaus a solas e no dda poneus aintru de custa pintura chi fia narendu deu prima, chi bit su sardu in totu in totu Su chi 'olit nai a essi su sardu una lingua sceti, chi no ddas poneus in relatzioni aintru de custa pintura, no serbint a nudda. Custa grammatica chi presentaus oi no at essi ni mellus e ni peus de is atras. Custa grammatica però tenit su profetu chi proponit un'unica norma, un'unica grammatica, una sola ortografia po su campidanesu e po su logudoresu, de manera chi dogna bidda in totu sa Sardigna Si potzat chi in dogna bidda in totu sa Sardigna si potzat imperai su matessi libru de grammatica, cosa chi oi oi no fait a fai. Oi dogna dognunu imperat una grammatica diferenti, poita ca no no esistiat un'atra grammatica chi poniat in relatzioni su logudoresu cun su campidanesu. Dus fueddus a pitzus de s'Academia de su Sardu, est una onlus, chi nascit dexi annus a oi. Su situ de s'Academia, acollu innoi, su situ de s'Academia tenit sa carota, sa carota est la maschera, metadi de carota est de su Mamuthones e s'atra metadi est de su Componidori. Ita est chi 'olit nai custu? Chi s'Academia de su Sardu est traballendu, iat a traballai e punnat po aunì, no po pretzì cumenti nant genti meda, po aunì su sardu, arregordendisindi sempri ca su sardu est fatu de duas cambas. S'ùrtima cosa, 'ollu arremonai a su presidenti nou de s'Acadèmia de su Sardu, a Massimo Madrigale chi est sètziu in fundu, fintzas a s'annu passau su presidenti fiat Oreste Pili, e issu s'est mortu s'annu passau e eus passau, aspetau u' annixeddu prima de de fai eletzionis e de biri chi est chi si dda chi si dda intendiat a tirai custa carreta chi no est lèbia po nudda. Massimu, a Massimu dd'ollu torrai gràtzias poita ca at nau ca issu cust'orta si dda intendit e de cida passada, de cuindixi diis a oi, est issu su su presidenti nou de s'Academia. Sicchè ddi torru gràtzias e ddu fatzu Dd'auguru unu bonu traballu po is prossimus tres annus. Funt studiendu sa storia de sa Sardigna in limba sarda comuna, pipius de sa scola elementari. In? Ma in campidanesu però, non in lsc. Eh, depeis sciri chi in biddas de su Campidanu, in biddas medas de su Campidanu, Maistas in s'iscola imparant sa sa storia de sa Sardigna a is piciocheddus in limba sarda comuna. Ecco, custa est una cosa chi non si podit intendi. Is piciocheddus torrant a domu e chistionant a a a s'ajaju, a su babbu e a sa mama de chimbe, baranta, chimbanta animales e e cosas cosas aici. Ddu cumprendeis chi no est unu mori chi podeus fai custu. Sicchè tocat a si ponni. cumpatus a traballai po cumbati custa lsc, ca est bocendi su campidanesu. Custu est su traballu chi depeus fai. 'Olia arregodai Paolo Pillonca, chi ci dda fadeus si fatzu biri. Sì. No. No, su... Ah, ecco. Allora depis atacai custu. Ah, no, sceti po po illuminai. Tocat chi si pongiaus de acordiu po cumenti scriri su sardu. Deu non potzu andai a circai unu fueddu in su vocabolariu e non sciu cumenti ddu depu circai. Depu circai soli, soui, sobi, soi, cumenti ddu depu circai in su ditzionariu. Tocat a si ponni de acordiu. Si fatzu u' esempru chi mancai fait arriri, però deu dd'apu intendiu cun is origas mias. Castiai innoi. In bidda teneus unu logu chi si narat Piscina Sanguini. Deu apu intendiu genti meda chi dd'at ligiu scritu aici e ligiu aici. Piscia Sanguini. Dd'apu intendiu deu, de genti meda. Ddu bieis s'importàntzia de scriri beni? Iat a depi essi scrita aici, piscina 'e sànguini. Mancai inguni si funt si funt bocius, deu no ddu sciu poita chi si narat aici. Sa sa matessi cosa, canta canta genti andat a si fai su bagnu sa a sa spèndula, a piscina Mabas. E ddu scrint aici. E piscina mabas, poita ca funt per... Ah? E aunia chi siat, a Monti Mannu, eh. È vero, quelle sono le Caldanes. Però sighint a ddu scriri aici, piscina mabas. Eh? Sì, sì. Oh, boh. Eh, Po is po is logudoresus scriint fizu cun duas zetas in basa de fizu. Nosu scrieus mraxani, oi scriit mraxani aici, invecias est margiani. Atzapuai. Scrita aici iaus a depi pronunciai atzapuai. Invecias po ddu po ddu podi pronuntziai atzapuai dd'iaus a depi scriri TZ. E aici nendu, croxu. Aici croxu. Invecias iat a depi essi scritu in custa manera, oioni. E podeus abarrai a totu dì fueddendu de cumenti iaus a depi scriri su sardu. Boh, chi nci funt pregontas, m'iat a.